Alivume liyeza uchithe kade kunzima kule ndawo kanje amadolo sikhangela umkhondo. Umkhondo lo uzasinceda siba siqale le ngoma. Awunzima foni ziyadolopha ezingulube zingena phakathi evekini. Nxa uyifumane ibe neengxaki nje ngeengxaki ezikhoyo. Into izidumisa ubuza ngathi biwela umlambo ngobusuku. Ngoba lidumisa ubuza uyazi bakwenzeka nto kodwa masiqale lapha emdaka. Funding banxaniwe ekhaya ndithi ke hayi make ndiphume ndiyothatha inyusi. Umuntu oyika inyusi akanawufuna aqhelile. Ngixeleke nalo mfu uba hayi uba ufuna imaki funeka bekanti uyajona bemngcuyeni. Akwenelanga ujona bemngcuyeni ubuye nokutya sizawubuya zidube banxaniwe ekhaya. Ubone nifika zirhona ezinto mani ba. Anxa soyityini. Hayi yavakala imnandi kakhulu. Yo. Ayiloli. Ayalola ekhaya sizodela lo kezoto. Ngenene awuthethwe yezini kodwa ke ayinoko. Imaki izawudlala abantwana. Afuna ingxaki yayo kufuna le nkathazo yenyama etyebileyo kodwa nayo inyama etyebileyo inenkathazo yayo. Funi ndiyafumana siba le nyama ndiyifumene phaa yakho ayikho kona into ucela ubuthongo. Njengoba msolo nto lendlela nje ungeva ngengxolo uba zivulile ngoba iyo zelisa amande funi into ucela ubuthongo. Tyhifo ungazibona ulala for ngenxa yenyama kaloku amafutha edla ngendevu mane ubhodla into enamafutha kodwa funa kuzo zonke into zikhoyo imula yam ime ngenyawo kodwa mayinto ucheba. Fonini sendixakwe zinwele nje phambi ngoba ke kuthiwe nayo into endikhuphayo uba nayo into ethi ngathi ekuseni ndizazidela mane zangubo tyhini ndiboma mandingene endleleni funa ndizalani nangoku funa yenzeke into efuna yenzekile funa lichitha ke liyeza. Foni ziyahlangula kodwa abantu abacebayo ngosithubeni. Bonke abantu funa bangonothwala impahlana lo mntu udla ngondicheba uba ke ndinayo ingxaki endingayaziyo yeenwele ezingabuyiyo ezingakhuliyo. Yabona ke wangena umntu wazibhekelisa aziphinde zibuye yabona ngokuvela amaduma azikhuli funa zikhula ndiyaba yintoni ingxaki akho nto ndingayenziyo uzawufuna ndiyaba qha ndiqayi ngoku ndincame zonke ezi. Okay, can I count how many people do you have? Okay, now let's say I have 2, so okay, I'm almost done with the 1. Hayiyo ndimdala Sathane uba besendiqomba ndisengxakini uba ndimfumane lo mfo ndiza konakalelwa nta ngoba ngoye ngayinkathazo uba ndingachetywa ngumntu ongaqhelanga undicheba kodwa ke naye ndaceba kuye ndingamazi kodwa ngoku xa kungoku hayi andinawulunga omnye umntu ufona uzandibhuda. Ufane ucinge xa ndineduma leblade umntu kanti ucinga uqhele usebenzisa iblade kanti uzandithi igempu. kufani yenzeka into bendiyifuna ngoku hayi kusasa ndingazikhaba ezo ngubo mandiba ndisalani nangoku. Bona xa ndivalumile fona ungasoze lihambe noba sekutheni lingane negusha nandiyinyangile kodwa kuvele enye endingayazi noba ityiwe yinyoka ebusweni okanye itheni. Ongxaki ke ngoku yamataka nadumba ubuso athi betyiwa yinyoka asiyazi uba kwenzeka ntoni. Uyabona ke into ungazi funeka wenze le nto uyaziyo ibihleli usebenza kodwa amaduna wona amathokazi mazande bazela amaduna libhosi namsebenzi leyo. nangoku ke ayisokoliso nto leyo uba liduna uzasulikhulisa ulondle ufake ibhoso uba lihanda lawo zakuhanda ke ngelo thokazi kodwa funa into endixakileyo ngala mayeza. Likhona iyeza endiqhela ulithemba eliba khona endilifumanayo xa kuvalwe laa venkile ndidla ngolifumana kuyo ngoku ndizincamela kule nto efowunini le mntu ixutywayo andiyithembi mani. Uyabona ke ndizawugqiba iingxaki zam ndingazikhaba ezangubo mani. Hayi ngo 5 AM, 5:30, ngafika 5:05. Ewe mani udumo lihlatyelwe kodwa ke xa sisabela ixesha lokufika nelokuphuma linawufana. Uba ke bendisehla ngapha ngasentla ndingasuki ngapha ngezantsi ngasekhaya ndabona mani bophelele kwankusasa ndizikhaba ingubo ndiyofika phaa. Kaloku Fundini ithi xa umbhede nje wangecawa okhohlakeleyo uyawuguquka ekukhohlakaleni kwakhe omoshayo uyawuguquka emosheni kwakhe. Kufanele yapolisa nango ndihambe ndafika ndizawushiya imoto sibophelele sihambe kodwa ke azama unxiba mna. Ungathi xa uqala uphakamisa amehlo ude hayi sizawufumana lolu mkhondo uba sesewufumene nakule ndawo satsho apha sancama. Kanti Fundini kuzawujika ilanga singokhohlele singene sikhabe izicithi esikhaya lo mkhondo sitsho sincame tu mani. Lensifikile mani isigwebo sesinye sesesiya sento yobana ngaba yonke into yonayo wena funeka ikhawulele umda wayo ngoba kaloku apha kuyasetyenzwa kusetyenzwa ngokuvuna ngoku xa kuzawufika kuvune into engangelimi afuneka ilungisiwe loo nto leyo kodwa ngoDavid usahlikile wokhaya lo mkhondo uthi ke mandishiyeke apha ezinjeni neveni ukwenzela uba ubufumene ndihambe ndiyogala apha ulanda kwakuyo. Uyabona Fundini kukho into ekuthiwa yi-red dot apha ebomini bam ngudute endizawukhupha ndawulahla apha phandle. Ndizawuthi xa ndiphuma yolibhala imda iyilahle ngefestile ngoba ingxaki if ingxaki uzayiva apha phambili.
Tyhini fowuni ngazibona sendiphosa inyamakazi ngenxa yale nto. Wena umkhondo mani kudala sewuzama side sowufumane tu. Efowunini ayontsokolo sihamba ngamadolo mani. Yiyo kunzima kule ndawo. Siba ngatshona ngapha bezilapha phakathi evekini. Siba ngatshona ngapha ngumkhondo omdala. Sitshone ngapha umkhondo wenxako. Hayi sibuye sidibaneni ucaba hayi make sifake namabhanti madoda kunzima apha. Kuzawufuneka singene ehlathini ngoba sifuna umkhondo. Wona umonakalo ukhona qha ziyadolopha ngozingena phakathi evekini ziyayiqoma xa kuphela iveki konake. Tya notya ngoku kwapha ecangwe ehlathi xa sipheza lo mboli zazodibana kugcwele amanqina neenqako. Kudala sizama sikhangela sikufumane tu umkhondo. Kudala sizama. Siwehle ngamasimo. Efonini yanto ufuna umkhondo ngulubo ufuna inqina lengulubo oko ungathi ulifumana ngoba ngoku asukufumana umkhondo kodwa ke ingulube bezikhona bezikhona ile foni lendabi ibhabha nomyayi akuwo mkhondo akhona amanqina wona ingulube biboniwe umkhondo uboniwe obumtsha ubonakala ngapha ngaphezulu kuyacaca kubala ngulube ibiyukile lo mbono ngoba uthiwa le ndawo bekubona umkhondo wona bekubona nombono cace bayutyini. Efowunini sikhangela nengqini ebikhe yangena ngalo yaphuma. Mani sport ngasifumana akungona kudala sijikeleza sinayo enye inkomo efileyo safumana ukhona lapho ngecaba sisuka phaa kulaa ndawo sona xa ingathi izawubheka emanzini fulawa manje akaphakamisa ngala manzi woyikayo. Heyi ikhona ingxaki ihagu iphakamile kodwa ziyasebenza izinto ziyasebenza kodwa ingxaki le hagu izawujikela yenza uronda ihambe ijonge emanzini. Jonge emanzini bani uzawungena uzawungena mona. Awufuni yenzeka ngehlobo singabaweli ngalo ingulube yajonga emlanjeni phaa kanye kanamalabala phaa ngaphesheya. Man, zephuka into ongafuni simane sibuzana uba kuyaliwa nakwalila nengedamanga amadoda inabantwana abangenabathetheleli. Ezi sidongo siva ngapha ngaphesheya besitshayelela zonke ezizilandelayo. Efowunini yaze ephuka mani intonga. Ndilibele uvala apha ezantsi entlanjeni ndabona uDavid esitsho phaa ngaphezulu uthi nantsi ahamba. Ndikhwaza le hayi lele nayo le dinantso ibube iphiti nansi ya Andikuva noba uthini. Uthe wa yanifota nami ndinthiko ngoba Ayiteke sokungena kwala cingo pha. athi waba akuyemka ngoku ndakuyahamba unantsi Zonke zonke. Efowunini ndithe xa ndiqala uvela apha ndabe sendiyibona ivela kulaa ndayihamba lanje ndafana ndanikela nje efowunini nganyayi kodwa kangesivane mani. Esona simanga ndisaya ndabona nale doti ibomvu ndabona ndiyayicapela nto ndizayikhupha empini wam ayiphindi ikhwele kulo mbhutu. Yini madoda into ngentle kanga kuthiwa nto ngenyani imoshwa i-red dot and yaya noba ibhelwe ibhetri wayenzeka ntoni. khawuleka kulamqwasho nansi entsimini yenzeke ngaphanyazo yonke into ikhawulezile mani yeqe yakho etafeni watsho umntu wokuqala yawela inyuka indlambo yangathi iyajika kanti izawunza uronda entlakwethu bona nguDavid zalada phezulu xa ndivela mna ngale mini ngaphethanga scoop nantsi yakho ihamba etafeni sanqumna sonke rhabe ndingenayiyeka noba ndiyibone le red dot ngoba ndigaye i-red dot andiyiboni ndabona ndifake ihagu phaa nditsale kwaqhuma phantsi efondini yho. Yini madoda umntana omncinci kanga kuthiwa nto ngenyani sakalichitha 2 years amadoda kodwa uzawubuya mani nescope azixele into ayiyo uyazixeba uzalwa phi. Ndehlile phaa imoto ndazovala apha ezantsi le ngulube bengathi yeze ijikile ngoku ngale ndlambo inyuka hayi ngoku yenza uronda ndangoku isijikelezisa.
Uvuni ngondivale apha ndiqomba ziza kakuhle zizawungena kum ezinyaweni ngoba lo ubeke yagqapha inyile ezawuphuma ethafeni. Kwakwazi umuntu ekude wathi hayi iwili. Hayi sehla sayofika uba kaloku kufuneka amandla. Kungamandi nje umane sivala kule mimango sifuna udubula ingulube kodwa ubeke yawo apha vuni iwele ezantsi ehlathini ngoba idibene naye igqitha napha. Oku isenza uronda phakathi kwalamatyholo axineneyo. Ngoku uyofika kwezi ndawo ibihamba kuzo efoni akululanga mani. Ufuna ukukhaswa into ebendiyicinga mna uba xa le nto sesiyixwaye ingubhaka iza kuphuma njani kulo mmango. Efonini hayi ingulube inzima wethuka into yobana ngaba fonini sithi sifika apho udlomfo emadweni ke ndagawula nemithi sithi ke thina ugawula imithi xa bekutheni kanti yena ude hayi yofuni bekunzima ole ngulube ibitshaya into apha ifuna umntu apha ngebhoso. Wathi endaweni badubule kuyo wadubula emthini wagawula umthi ngembumbulu waphinda wabuya walunga waphinda wajonga kuyo ayibadibana. Ihlobo efaye endaweni ezinzima ngalo foni usuqonda uba inzima into yale nto. Xa ujonga namazinyo layo efondini iphethe into ezibonayo uba uzawuthi wawufika enyameni kuvuleka into enkulu. Ujonga inxiba ingathi indonga engadibekiyo efondini. Wasepasayo phantsi emlanjeni ngeza kuba sephathi ndathi kola nto ngabawuthatha enye injabu evenini phezu uspekela yacaba ivekela iveni ibuya pha ijike manje njengale mithi kum yajika wasolela uspekela phakathi uspekela pha ayimisa ngoku ngapha kwaye yathile ebuyela ngapha wakuyo sithi kwa wena Yenyuka la ntambo. sithi wena sucabela endlela emva kwakho yajika urange uzawuphuma emva kwakho kodwa sami yavuka ingulube lesikuthana wathi urange twaka semama sethi urange akwathela ujunior manje phamba samele thoba kuwe nathi ukuthi bethe ethafeni ifuna yakho konke sithi kwecabela kana uspekela ngene kuyo bhakana uspekela yama nawo kuyo yabetha apha undakhuleke ngoku lenje imthendevu ayaya phalo nje tshona apha nje yona yakhongota apha yona akulena ukwela kuyo wena usiyana nemsikuthi umkanda kuyo ethafeni yaphumela enhlambi yakhongota apha khulisa izizaya apha kuyo andaya kwenzeke intoni pha anyuka inhlambi landlana zanje urange akanyuka nazanje yena uvela ngonyuka intambo la buyela phi emasimini bekwa yena hlo khongota wakhe pha wonke bendlela mkhala mncama bendleleni kanti lapho yanetwork yakhe nangurange apha kongikhulula ngoku ezo junior kuza ngasemva akhuleka apho urange amisa but amvochophe chapa yedwa ndingazithi kwejuri nje phajile zapha ojunior bajile zapha ojunior bona ojunior oyisazana junior pha kuyedwa yena ngapha xa nisithi junior lokho ngikhulula bemlanjeni dofa ku red khulula red sithi lacabizo red uthi ushiya izandla zakhe pha yena zavale nje bayithela lenje azandla avela kungena kule nje azandla le ingulube le ile ka ranger lena ayilebi kwelapha ethafeni ile kwenza nini iyake yonke azandla lawo emkano junior leya angena ku ranger wenza no ka red junior washiya izandla pha yena waqanda ithafa imana leya nkunzi yakho engathi inkulu le manje Aba nasemthini apha ihayi. Jonga pha ka joba emthini pha joba. Yena ngapha bona ngapha ume ngapha wena. Nasa mhla kwakho manje. Yo. Sipho. Yona ipha phezwana so pha ngafekela landawana. Okay, awufuna ukwazi ivele ngalanhloko kadlobuleke inja ngoku ndaqomba ihlisile lanhloko. Enza so zime so zimango kuqomba. Ondini noba singayizulisela kude ujike ilanga kodwa funeka isiphetho nesigqibo iphume le ngulube izawuphuma igqiwe ngumuntu emqolo. Nake ndiyadolopha ndiyayibona into mandenze njani. Funeka uqale uxwaye ngoku kuselula nehamba apha entlanjeni. Kule ndawo bayoyikayo imane igobisa iphumeza phantsi kwamatyholo kodwa uyafumana sibume kakuhle. Uhambe nayo uyofika kule ndawo izawuqala iqhina uthi hayi madoda ndidiniwe ubeke phantsi ubanike. Wawubanika uzawufuna unyuke bona kulo mqoqo ngoba foni sinyuka phantsi kweliwo. Yabona ngoku enye into emandi uhamba apha entlanjeni phakathi ninyuke ngentlambo de niyofika kule ndawo funeka ke ngoku unyuke kuyo. Emveni koko kanzike Ondini athi umntu kamsikela inyama engulube uboma kodwa fona indlela ekufuneka hle nje siyadolopha ngayo ngoba mna ndiyadolopha ndiyithatha kulo mhlaba ulula ndiyaba ndizawuthi ichunayo ngamandla. Ewe yona isaluma apha emagqini kodwa kufana nonyuka ngesifuba fona ubuxwe ingulube emqolo. Ewa lo utyala shaphelwa amaqhinga etasini fondi ndiyinyamezele ingulube ngoku iphumelisa phantsi kwamatyholo imane ibambeka yiminxeba.
kuza kwala ke ukufika phaa kulaa ndawo imbi ndithi hayi ke madoda yithatheni ke ngoku kodwa foni nalapha iyavakala mani Izavuma amagxa andiyivelanga. ebonini sesisokola ukwenyuka kulo mmango kodwa ungabona ngathi sesifika evenini besinyuka ecambi kwamatye sihambe siyirhuqa saphela sibona uba ayilungi into oyigqwayo emgqolo qha inkathazo ayizondla ngathi ixesha undifundekela zikhethe ezinyama zithambileyo apha ecambi kwamatapile kanye ubone ukuba umntu xethi ndiyayithanda inyama yenkulubu ngathi hayi hamba uyizingela ukwenzela uba uzoyitya wedwa le siyizingeleyo thina hayi asinawuphisa tu inzima asinawutya inkulubu sonke tu. Bonini sesizikhabile ezo ngubo iye kuhamba-hambeni nasekutyutyatyutyeni usile. Owona umzimba sakho kamatyala uba ehakho ayikothatha icephu semlonyeni umlomo ozuphoza nobucinela kodwa ke noko ekusukoleni okungako hayi usatana akagqibelanga mani ukugqibele thini. Funa into uzingele ngolubo uthi uvuka ngengomso uzikhaba ingubo kube kuvakala kodwa umzimba wakho awuhambi wodwa ingathi unayo into engathi ububhabhalazana noba yenjani.